Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikopno na khuyumjari. Ngasi su mayam gidamakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjare. Wari asibu ibirakpana Anjelika Mangang. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudal tamjari. Mayam punna taminarsi. Yamna ngallingai matam amada layamgi ningthau oiriba Lainingthougi amata poksabi mamom umangi lairembi tamphayaiga taibang mioi lamza maza sansen naha ikhombaga anido thadoknaba ngamda yamna chetna nungsinarami makhoi anigi asetpa nungsinabagi mari asi ubada lairembi tamphayai adubu pamjaba khoyum lai nupa singdi sauningbana purok saklami Lairembi adubu pamjaba lai nupa sinsungambana mahaki marup lai pakhang sing aduda hairi Yengune masigi umangi lairembi tamphayasna tawriba sibu lairemba aikhoi asuk yamna leina kari sunattaba matik mayai amata chendaba taibang mi asida thawai hakjang lupliba sibu masibu wakhalga choiraba jala ha marupsa mahak po ingonda leijaba haibasi mahaki maraibak thambal shalabani haiba adusu sanagi thamba Lai sinsungambadu atai lai nupa sing adudagi matik mayai leiba yamna henba oibana atai lai nupa sing du kibadagi mahagi misang sinaraga chummi haina khumnare lai mithin gaina kosi khotlaga lai nurabi singasi eikhoi gi matik leiraba lairemba sinsungambabu ugani khanbada kiduna lotnarabani is nangi wado karino matawina Lai mithin gai Aikhoigi angamba sinsungambagi matik mayai asi onthokna kankhre haijariba Pangan sombi lai nurabi singna mayoknabada wajabagi oibajani O adugira aina haijabadi Aikhoigi thauna pharaba lai sinsungambagidi sakhenbi taloini pani leiriba Mapan subi oijaraga nungaina panjau haibasida yadabi lairembi tamphayai ase apangbini haiba aina haijabadi angamba Tambanupa asidi namu taibang minido aduga aikhoigi angambadi matik mayai onthokna leikraba lairembanido masida lairembi tamphayaina taibang mi asida adum luptuna leiriba asi masi yamna pangmali haijariba atopa lai pakhang amana achumbane pangkhraba lairembini aikhoigi angamba lairemba sinsungambabu miraiba ngamba asi pangde haiba yaribo sinsungambadu mabu thagalakpaduda harauna nokjai Mathangi numita lairembi tamphayaidu mahaki nungsinajaba sansen naha ikhombabu makhoi anina nungtigi hehek unaba sanjabung aduda ngairi tamphayaidubu aibu ngaibada onthokna waramlagari sansing asisu puthorangnabu khonabada matam onthokna changkhre masigi sanlam chama yauribasina mayamna chatliba lambi sida chatke haidraga nakal amada hekta haidoktuna chinkhinabu khonaba amuksu haina tawribasi yengune oi Hey! Ron hey! Masidiba! Asok miyamba sansingse, sinababudi masikak sinabani hina warida. Sanjabungdi yaurise. Aigi tamphayai dubu. Hairaga mangak thangalaga koiri liduna yengi. Tamphayai su ikhombabu laknagi matagum. Ikhombagi mitmangda pranglangna chongthori. Ikhomba khangpre khanglaga. Khangye! Kayang kuiri ngaiba. Waramlani aibu ngaibada Nangbu ngaibada aigi waba chokthaba haiba ama leite chahi chama ngairabasu nangnabu soidana lakani hairabadi chokthaba leitana ngaiba ngamniye singlabrane ngaikhogo ai sansingse mafam chana amta thadokam asi hairaga ikhomba sansing adu sanjabung aduda thadoklaga thambi law urumda phamusilo hoi Ikhombadu waba handokpagi sor ama kamthoklaga urumda phamthai Nungsa marakta lakpagi warida Tamphayaina chaklom ama puthoraklaga Chaksa thoklosi hana aduga pothabiro Aina pizaba jakse sarabadi awabaga so ai mangkhradabani Aigi nungsibina semba chaklomse nongmagi sa haudrabadi isase chahi kaya chara helakpagum phawale
Panthoi aying maminok amanok tuna chakyom do buning thina semdok laga ikhomba bu pijai ikhomba gi changkholaba sawong saban aduna jinglem na phamlaga chak adubu haungna sari badu Panthoi na nungsina yengjai ikhomba gi matau khuding Panthoi na mitkup makhai momonok na yengjari badu ngasai dagi makhoi gi matau singdu lona yengliba lai sinsungam badu khoirang khoisaw bana pik thalakle Anirak suna kantharu batawdana aniduna lairiba adomda paraparab lai aduga mahaki saktamdo ikhombadi uhandana Panthoi da khak uhallaga sauna hairi Panthoi karino nahakna tawriba se karino lairemba nang amana aikhoi khuyum lai pumna mapul lekha tahale aikhoi pumbagi ikai khumnaba nang na mangkhale Panthoi ingna sauraga khummi kari wano lairemba sinsungamba Aina karamba matamda khoyum layam singi ikai khumnaba mangnanaba kari tawkhrabage Aina karamna khoyum layambu lekha tahankrabage Nang hojiksu nang na sana tawriba thabak adu asum aran khangjade khoyum lai nang taibang mi asida nayum pagi khallibadu madu khoyum layambu lekha tahaliba natra khoyum laiga taibang mi ga launa lainaba asibu aina ahanbara lairemba Nathau natana nathau saduna aingonda ayetpa pibigano lengbi khiba yarani lengbiro Panthoi amadi sinsungamba anina tawnari badu ikhombadi karisu tade karisu ude mahaki saksa pham thokpa chari ngasai dagi I kaduna leiriba lairemba sinsungambadu ikhombabu ubada amka hena asthawba helakle mamit ngangsak ngangna sauraga khonjel hauna hairakli Tampha nang ai kanano haibasi khangre natra Aina kari tawba ngambage habadu nang khangre natra ai sinchu ngambani sinchu ngamba aina ngamdaba kari sulaiti habasi nang khang ai gonda nang na kari tawjaba ngamgani nangumbana aisu lairembigi matik mayai chelibani aigi ipa Lainingthouna aiba matam supada ngapiri Lainingthougi Mamomni haiduna aina nangonda kari su tawba ngamdrabasu nangi ningba kahenbadi ai ngamgani Asi hairaga karisu khangzadana sakchaduna leijariba ikhombabu khoyum laigi matik sizinaduna mangakaktuna khutakta thawai lawkhre adumna tawrakani hainasu khalludaba ikhang khanghaudana oikhiba thajarudaba thodok aduda Panthoi du mamit mana chap yungduna makhut anina machimbal khumlaga mamit lawtokduna ingangakna lei wakhal mangduna thawai yawdraba ikhombagi asiba haksang aduda yengduna lei kapkani haibasu kaure Sinsungambbu laman khumgani haibasu kaure asiba haksang adugi manakta changsilubasu tawde wakhal manglabi amagum chap yungna leptuna le sinsungambadu khakna noklaga tamthiba amagi saklon lawduna mafam adudagi thuna mangki Panthoi du ngaihak mangduna leiramlaga ikhombagi thawai yawdraba haksang adugi manakta khangsin chinsilei ibung ikhomba Nachala kauri basi tahadrabra ibong Hausik taharaw-haraw liramba natra Aina maram oiraga Icham-cham jaba nangi punsi Mahang bayaro ye ibong Haugalo ibong Ibong Nausina Aigi tampahay na amukta kahuraro ibong Tampayay do mapa Lainingthoubu kauduna Ha ipa Lainingthou Namongki awa basi ubitra bara Ay nakanada kari lalo ba na asogwa ba may saksi panganbiri ba no Asigam ba may salang do nalaigata magisaro Namo may busulaw sinbiro Lainingthou murum solaga Huish Tari ba konjel asi Aigi imom Panthoi agi konjel natabra Lai marembe Tari ba konjel asi Masibu Aigi imom Panthoi natabrane Aigi imom Panthoi gi konjel ni Lainingthou Is Kari karamba khudong thiba nanglaba jano Karamno Taibang miram lenda leiduna umangi lairembi oiduna leijage haibadagi Mahakpu aina miram lenda leihanbani Mathong huptaba Taibang mi kanana imombu lakchaba yawrabano Chasi lei marembi imongi nakta hojima
Asi hairaga Lainingthou Leimarembi anidu khudak aduda mamom tamphayagi manakta safonglagle. Imagi imom kari tawba yaurabage. Is kari no tawriba asidi. Kanano tamba nupa asina. Ipagi imom napa Panthou amadi palim nama lagle. Isada kanana lakjaba yaure tammu ipada. Kari no tawriba asidi. Ipa ibungo. Ipa ibema. Namom di miramlen asida layruba na. Miramlen gi taibang kong chatta yauzarure. Tamba oiba taibang mi amaga nung si chilok narure. Namom na lang jakhiba yaurabasu wakal ten binikan nangagpiyo. Adobo maralay zadraba. Icham-cham jaba taibang mi asibu. Ay haktag kidamag. Patraba lairemba sinsungamba na tawai law bikre. Pansi chengzel loidriba taibang mi amabu. Ngammi haidu na lairemba amana hekta tawai law ba. Panthou na achumba wayal tawbihiw ni Panthou. Aduga Panthou. Mahaki tawai yahudraba hagjaga sibu. Tawai hapido na. Hanagom na hingan biyo ni Panthou. Ipagi imom. Maralay na balay na masinsungang babo. At yung maran wayan tawdo na. Mahaki pangpam tau pacayrak piba hay badadi mapiraki. Adobo. Asiba amabu hingat hanba hay badadi. Hay dano ni imom. Madu. Taibang gilonchat nati. Panthou. Mahaglay trabadi. Namom ay nalayro bagisok ka na di. Mahakita o ay pinabibang hamloy hairabadi. Namom ay basumanghan biro. Mahagyaw drabat tayo bang pala sida. Namom nagkanabuyeng doon nalayo ay bagi Panthou. Imagi mo. Adam na hay ganun eh. Isagi damag imalay riba sidi. Lainingthou doon silaga. Lainingthou. Amat tayaw zabi isa at tampayay ni. Namom gi aning ba asitang di tunghan biro kay daw bagi. Maduya di lay marimbi. Asiba mabo amok hinggalhan ba kay basi taibang migilisat natin eh. Anaw mamapok labag kakta da oy ba di yaman eh. Pare. Imong gi awawa si kong na ba aywa amakay ki. Tamba na pa sige tawaya sina. Anaw ba hagsang amadasang do na. Anaw mapok lasang. Aduga, nakoy ani sakang may kang naraba matung imom na hak na hawkiba wari amat na haidok pataw na. Karigong mamahak na matanta. Hawkiba mapok amagi wari singado ningsing laklabadi imom. Nahaksu koyum lagi haksang tadok na. Taibang mi ohondo na nakoy ani pantung yawjaro ko imom. Yarabra imom. Yazar ipaibungo. Ipaibungo na natya ihakpo tausan bire. Hare adudi. Layja horo ko ipagi bema. Itaw yang ba ihak ni. Kuy na layba yadre ko. Nanggi apian ba oy na ba. Sinsungang babusu. Maralgi pangpum topo chayrak panghan gani ay na. Imagi bema. Lay horo ko. Nanggi taway oy riba. Mahak po ngay doon na layro ko. Apok pa. Apok pian imag lingbiro. Namom layja horagi. Lainingthou amadi Leimarembi anido korog thagta kakre. Tampayaydo mama mapa anibu yengduna malemda lehawi. Mama mapa anibu mamina uraktraba matamda ikombagi ko ka hagsanga tongan taduna layriba adugi manakta sangsilai. Ibung ikomba ay nanang bukan bangam haudre. Nahak ay buwaraw ganuko. Nanggi matanggi mapokta. Nang ay amok tengnasi ko. Ay nang bunga ito na layramgi ko ibong. Nanggi hagsanga kay narabag ko kasi. Nanggi hagsanga sida. Mapamtsahan na amok hablagi ko. Nanggi taway yaw draba hagsanga si. Layron chan biragi ko ibong. Otaro ko. Ikong bagi taway yaw draba hagsanga do tampayay na. Mahaki lairembigi matik mayay sisinaduna layrol chan bire.
ꯍꯦ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯣꯀꯣ." ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯟꯁꯨ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯨ ꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯝꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯟꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ, "ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦꯅ! ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯆ ꯁꯦꯟꯖꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯖꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯂꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯨ ꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯅꯕ ꯅꯋꯥꯃꯤ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ "ꯏꯁ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ." ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯁꯨ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯍꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯔꯦꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ." ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ "ꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯣ. ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕ. ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩ, ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯅꯦ ꯅꯟꯗꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ." ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ, "ꯏꯅꯦ, ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯒꯦ, ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ." ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯃꯧꯒꯒꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯊꯤꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦ." ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯪꯁꯥ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯃꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯀꯣ ꯊꯕꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ." ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯁꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯒ, "ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯇꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕ." ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ, "ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯊꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ." ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ, "ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯊꯕꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤꯗ. ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯦ. ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ? ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯝꯐꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯂꯣꯜ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯦ. ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯟꯊꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯈꯤꯕ ಮಿಕುꯞꯇ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ. ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯃꯈꯥꯏꯔꯣꯝ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄꯨ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯈꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯍꯧꯏ. ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯅꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯕ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯁꯦ. ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯣꯛꯀꯦ. ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯏꯆꯥ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯀꯌా ꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯅꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ. ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯞꯇꯅꯕ ꯊꯦꯝꯕꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯈꯔꯕꯨ ꯃꯤꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯁꯨ ꯂꯝꯖꯥꯅꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄꯒ ꯉꯟꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯈꯣꯝꯕ. ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯟ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ. ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯖꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ. ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ,
Itaw henba. Ay di asigumba kumhay asida itaw thawai ga punna chanminaruise tanbu talida. Karigino haisi itaw. Itaw thawai de adu am phariduba. Magi haibu mamit khari yamba. Nupi khari yam koijeba adu khaktani. Adu dani aina talisi. Maadi masak matau su phajarido. Chung phiran su saido. Lantham su paigai leido. Adadi mana karimata haijingai mamina haibetang yenglubada nupi mayamduna kenjilakpani hekta hale. Adamai sum tawrdi nangaidi nupi phangwai wa leite. Adusu chumini itaw. Mana koiramdaba nupi bu leiramaroine. Aikhoi anigi nupi phangba ludawri. Haidi masak kabak kabak yengba yaba khaidi mana loina kabak kabak koirameba. Imanabana kabak kabak koiramba nupidu amuk koiba haibasi yam phajadaba wani. Masi aikhoi ni changdana nupi mayam thuna thijinbiraga mamit ngawbagi thabakse pothandaba yaroi. Aikhoi ani na ngangnaringai moigi thongaldi yobu yore. Tamphayai na matomta khali. Aina mabu asukui base. Wana ngairaga mana mamit ngawbaga sai. Khangning asidi. Aigi lairingbigi mayaiduna nangbu taba makai samdaki khangni. Wangthoi amadi henbado thawaigi mayum yoksilakle. Sumanga yaudringai thongaldagi hekta kaura kauraduna sanglei wangthoina. O thawai! O thawai! Lusilabro nangbo! O thawai! Haima! Wangthoi! Henba! Nakhoi ani laklibro? Sumang asida suyoraga kauni noibo. Thongaldagi kaubadadi kadaidagi tarani. Madi amaningda iruzahobane. Nakhoi bu kumhai yengba chatawribro. Henbana. Hoi chatoine ima. Laisabi masak phajaba. Imagi mama oiba yadobo khara yenguge. Masini hek ngangbasidi. Yengluso. Nakhoigi marup asigisu khara yengbirau. Imadine imawu pamlebani. Wangthoina. Ima. Henba ibanigi pandamsu. Mabu yam thuna nupi thijinbiba asini. Hairamaga anidu thawagi kanda gurang sangki. Thabada tingak anidu yengduna lehawi. Anidu thawagi phamung aduda phamtharei. Wangthoi. Masigi thawai hairiba nupase. Masigi numita. Arepa nupi ama lainaba amta honasi. Mana kabak yenglama nupidudi patna pamasu pamge ngamdeba. Adune. Aikhoidi imanabana michini yenglama nupi koibigadaba nateba. Aidi aikhoi lekaigi lehaudo. Madu oina yenglasira khali. Mabung marigi thabadondo. Hayeng ma lauradi awong awan chauna taroktoine. Ai thabak sudana nungaiduinine. Naitom sapine na lumuraga mabung makok sakpa khara lebaduna maina thindatpirajani. Mabung ne na tawrigaiduna masan nupi amakhak lebado. Mawa naiba khangaloidawri. Khumu kaktana yonge khalira khangdi. Hen batapna chirol tawraga. Adu hairaga aikhoi mamangi leisabi aribim lebado. Naha nungdangne ana layingsangda lona chalaga khumu satluyi. Anidu famungdu tharo olaga yam hautana jagatnaraga noi. Thawai su iruzaba loiraga sanglei mamitu phaina yenglaga. Korean torijina. Iroi leyon badu ngairine. Wangthoina. Yairo shilo nang ningai je khoina. Ngasigi numita nang yare pa nupi ma thibi ba haibase aikhoi pumbagi pandamni. Noina sana sagidum phangnabo hono. Henbana. Nangna nupi khuding kabak koiramaga thanambado. Aikhoi yamangjei. Aduna ngasidi arepa ma ngangnaba pami. Nang namit ngawba tokera natraga nupi ama yam thuna thijingera apamong khalu. Itawbi. Aina nupi mayam ang koirise koiningdana koiba nate. Thamoi sengba thiribani. Nupi ayambana aigi lanthum sing asida ngawrokpa ngaktani. Thamoi sengna ibu nuksibagi nate. Thamoi sengna ibu nuksibiba amadi leiramgani. Mahakpu ngairibani. Tawbubudi aigi sakse khufaja chadaba sida suoiba janida. Leisabi mayamna kenjilaisi. Mamanaba anidu thawaigi wadu khara luna tarambani. Adubu aroibagi wahising aduda yamna wabagi mawongda mamitsingdu yengnei. Makhoi ahumdu kumhai yengpham yorakle leisabi pakhang singna mafam adu pik thali. Kanglaipak asigi leisabi pakhang pumba adawaida loina leirabra khali. Leisabi singdu machum taba makhai keraga ningthina phijet leiting tawraduna kumhai yengba laknari. Pakhang singsu fajaraba leisabi kaya ubada mami lekai koinari. Somda supakhang ahumdu kumhaidudi kaya thawa yawba nate mamit singdu lekai koinaduna pamjabi kana yawribra haiduna yengnari. Thawai ubada leisabi kharadi makhe langi nupi amana. Aidi asi nupase yam ngaujai haiba.
ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯈꯠꯃꯜꯂꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯊꯣꯝꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯃꯔꯤꯜ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯇꯥ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯆꯝꯖꯔꯤꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯈꯠꯂꯤꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯤꯠ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯪꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯔꯞ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯆꯤꯠ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯧꯅ ꯈꯪꯆꯦꯜ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯒꯦꯕ ꯀꯞꯇꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯄꯣꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯎꯔꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯪꯉ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯨ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯁꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ 15 ꯔꯣꯝꯁꯦ
Ibung ikhomba, nahak yauduna ay itomta, wana lilaki. Karamba matamdano, nahak na ibu thirakadaba. Natragana, ay nasagatjaruriba manglal asi kaiduna. Lamlanbi amaga, waithong nakikadawribra. Ha ipa Lainingthou, namom aigi aningbase, amuktadi thonghanbiyu ba? Tha kaya haujankhre kumhai mafamda ukhiba nupi adugi sakdam adu thawaigi manglanda itat-tatana uba haurakle. Nupi adu manglanda hek uba khudingi thawaidu masada yamna wabaga loinana hek manglaknai. Ahing khuding adumna toina tawsilakpadagi thawaigi mama thabadu awabo oirakle. Amaiba amaibi tanaduna masagi phibam asibu yenghalagi khaladuna khul adugi mahai yamna haiba amaiba amabu wangthoi amadi henba thaduna kawhalure. Amaibana, nasa nupado kauthokpiyuroi. Hoi dada. Thabadu thawai kada sangli. Ibungo, amaiba laiye nang amta thoro. Imana pongo wasili. Ay kishu tawdabasibu. Madu yade imagi mo. Imagi di nang khaktani. Ima asidi ba? Mama masadu punna thongminarakle wangthoiga henbagasu amaiba aduga kai no wari khara sanari. Mama masadu tholakpa aduda amaibana thawaibu munna yengi. Ish, karino, asuk kuina amaiba oirakpa. Asigumba amata thengnadri. Amok machilna thokna. Ibungo asira. Phamu. Nasada kari nungaitaba laibano ibungo. Karisu thaidokpa tawjade mama. Ay yengi ko. Amaibadu mamit uishinduna machinda kari no khara soli. Ngayhak leiraga mamit pangthorakle aduga ay khangli bem mahakna hek mamangda uriba nupi macha asi ibungo asigi mamangi mapokta yamna nungsisana loina jakhiba nupi macha amani adubu luribadi nupi macha asi taibang minate khoyum laini is khoyum lai haiba mamanaba ahumadu singangai amaibana yamna phare nakhoi ningalingai daibu kawrakpa thengthakrabadi lainura adugi matik mayaina nasa nupa asi sungkhiduna angawbu olhanduna magi manakta pukhibasu yaiku dada nachal aigidi isa hasi khaktani dadna phanaba amukta hotnabiyu nachal awamal matik chana kachage awamangi wanate aina phanaba soiduna tawganida waganu amaibana laitil khurum thokduna lairembi tampha yaibu Thawaida naksilakpa ngamdanaba amadi Thawaigi mamang mahada amuk hana laktanaba laiwa sonduna thamkhre. Karisu tawrida. Taibang miga khuyum laiga kaidamda punsinaba yaroi. Khuyum laina khuyum laigi thokpa. Taibang mina taibang migi thokpa legadabane. Matungda karisu tawroi ko tada. Tawroi. Yamna nungaijare tada. Tadagi awamal kachari. Yare. Aishu lengnaba tawragi karisu tawrida. Amaibadu wangthoi amadi henbana mayumda thinbiyure. Asumna namit kaya haukhre. Amuk hana thawaigi manglanda napi adu ukhidri. Thabadu harauze mahakidi taibang pal asida macha thawai asinattana kanasu leiba nate. Lairei paktani tamphayai adu mapa Lainingthougi mafamda paudamli. Ipa ibungo Lainingthou karigino namomda asumna oihenbiriba. Aigi thawaina aibu ningsingdre. Laiwa sonduna aibu manak nakpangamhandre ipa. Aibu kari oyo haibano ipa ibungo. Ipagi mom. Karigino nahakna aduk yamna ngaingamludriba. Nahaki matam suraga nakhoi ani soidana thengnaragadaba adubu. Nahakna ngaingamdana mahaki manglanda chattuna itat-tatana mahaku wahalluba adugi mahainina ipagi bema. Adubu ipa ibungo. Nahakti tawge haibata tawba ngambani. Mahakpo aingonda sinabiyu ipa ibungo. Oh, ipagi mom. Khuyum laini. Tawge haibata tawba ngami haiduna. Chatnabi amagi makhada tingban mapu mahakna semkraba. Taibangi lonchatpu aina thugaiba ngamba itiklani ipagi bema. Adudi ay hauzik kari tawgani haibiyo Panthou. Ay hauzik kari tawgani. Mata masuk ko ibase. Ay na mahakpo kaisarakpagi mahirama sibo.
Ipasu, kari haigadabono khangdri ipagi bema. Phare ipa ibungo. Ai mahakpu kaungnaba hotnarage. Adubu nacha khoyum layam lakta tinduna khoyum lairembi oina leizararoi. Ipagi bema. Khoyum laigi haksang ase thadoklag. Taibang miramlen aduda taibang mi oina aroiba matam ngaiduna leizarage ipa ibungo. Masitadi yabiyo Panthau. Aibu kari hairasigi ipagi bema. Phare. Nangi aningba simadi thongjaro. Khoyum laigi haksang thadokduna miram lenda leijaro. Adubu ishana awaba tarabadi napaibu ningsinglo. Ipana nangbu ngakani. Lairembi Tampayaidu khoyum laigi haksang thadokre. Taibang mi onduna miram lenda laktuna ikombana leiramba mallaba yum aduda lagle. Ikombagi chahi kaya leinarudraba yum adu ubada Tampayai adu amuk hikna kablakle. Napi singnang kayana pik thana haujinduna leiribadu mapa Lainingthougi su ure. Madudagi khudakta yum adubu sitnana singdokpiraga Tampayai na setna chanaba phirol amadi thakna chanaba kaya ama thambiramle. Asumna Tampayai taibang mirakta leiba haurakle chahi anirom haujinkhre. Numit khudingi sanjabungda chattuna ahal aduna sanchenbadu yenglaga awaba pothajaribani. Adubu ahal adusu yamna sonjilakpadagi Tampayai na oina sansing adu senduna leli. Thawaisu mapabungna thambirama lansing aduna kai duna saduna khak leibadi yadabanina mahaksu kari karino tauba yaba thabak khalei. Langphai chatlaga sel tanbadi mamana yadre. Maram asina anakpa khulsingda chattuna kari tauba yaba leiba yengluge haiduna ayuk nganta sangan charaga sagol ama thauduna thoglei. Asum lakpada Tampayai na sanbi sanaw mayam ama hoiduna sanjamung tamna lakpadu hek thengnei. Tampayai du thawaibu ubada swai launa yamna nungsiba ihul ama poklami. Adubu thawai na kaidanungda makhoi anigi haukiba wari singadu ningsinglaroi khallubada nungaidana karisu sakangnadaba amagum sansingdu hoiduna jatke tawi. Thawai wakhalda khali. Aibu ubada irang mityeng yengaktaba lesabisi masina ahanbabu oiramgani. Thairaga chakiga tawine. Masak khuphaja asiga sansenbasi onthokna pamukreda. Masibu aina kuina ngairakpa mapan thongi saktamda ngaudubi imagi mamaudu ohilasirane. Mahakna wakhal khanduna manglaga leiringai Tampayai asum thaptoklamle. Thawaidu mahakna lakpagi maramga kaukhe Tampayai bu tanarai. Ibe masakinbi amta ngaikho. Tampayai ngangai. Mahakpu thawaina masak khanglaba zala haina khali. Adubu amaiba aduna laisololambe adudagi Thawaigi maphamda Tampayai makhoi anigi oiba thaudok amata ningsinghankidrabani. Maram asinani Thawaina kumhai yengphamda Tampayai bu ubada masanda haifam khangdaba ihul ama phaukhibado. Ngasi kari amata ningsingdriba manglanda ukibi adusu saktam asini haiba pumba kauthoktuna ihan hana uba amagum Thawaina khalibase. Tampayai du khongthang khara taptharaga kari haibigadabano ibung. Thawai sagoldu nakna thauzilaga nangbu soidagi reibema. Mane ibung. Oh, nangbu hayengsu sansenba tholakadoribra. Ana ayek yaudrabadi nungtigi thoksai ibung. Oh, mitbangda uriba sanjabung asida natra. Mane ibung. Hayeng laki aibu ngairamo. Asi hairaga thawaidu nokphet tawraga napi masaduda haifet yenglamlaga sagoldu thawraga chatkre. Tampayai du Thawaina chatkibadu munna yenglaga lehawi. Mathangi namita Thawaidu magi sagoldu tonglaga mathanta Tampayai na sancheliba sanjabung adu tamna lakle. Mahakna ngaingamdana lakpana Tampayai di laklamdri. Sanjabungda sanbi sanaw amata udabaduda sanjabung adu koina yenglaga wakhalda khali. Thawai sisu onthokna ngaingam khidraba haibadune. Sanjabung asi janglaga ngahak ngaiba haibadune. Ngaibase wadi wabanida. Hera Thawaina khoidajabi ujaningbi ama ngaibabu wai haibra. Ngarangdi ithak thakatlingai maming phau khangaudene. Mamingi wabu aina koningba makop thonbiraga loireda. Asi hairaga sanjabung aduda sagolda thauzinki.
Sagoldu sanjabung aduda thadoklaga machinjak chahanduna thami. Thawaidu monda amada nokphet tawraga asum akoibadu yenglei. Sanjabung adu lapna yengbada isam chamjarabasu sanjabung adugi manungdi hek changduna akoibadu yenglubada thawaidu masada haifam khangdana pukning yamna nungsiba ihul ama mathong maram khangdana phaurakle. Kumhai maphamda nabi masa ama urubada phawkhiba aduga chap manana haujiksu phaurakle. Thawaidu masana maram khangzadana mittagi pi ira chelakle. Makok tu ngawraktuna ngahak wakhal manglaga sanjabung adugi machi amada taduna le. Ngayhak leiraga wakhal taraktuna mamit pangthorakpada mitmangda tamphayaidu leirami. Thawaidu tamphayaidu munna yenglaga machinda tapna soli. Aidi magi wakhalda ngawraba zala. Mitmangsida magi masaksi sum uruga leiribase. Wakhal tabirabra ibung. Thawaidu tamphayagi khonjel tarakpada wakhal khanglaklai. Machinda tapna solaga korino ina tawribasiba. Asi hairaga phuk hagoli. Ibung se chada thakda lamsang lakpagi waraba male. Ibung lakani khangduna aina ibungi chayom semlaga purakli. Thawaidu nokhi tawraga. Ima namau nupisi onthokna wa khangkhreda. Mayumdaga kuina lehelaroi. Yam thuna namausi puragi ko ima. Tamphayai su mamaidu notharaga ikaira mamonloi. Mamangai matawgum thawaina phibam chumna phamlaga nokphet tawraga chaktu thawai tana jari. Tamphayai su thawaigi matawbu mikup khuding yamna nungsina yengjai. Thawaigi wakhaldi atiya yaure yum panba kuidriba matai manawgi matawni mahakna sagatliba wakhaldo. Thawaina tamphayaibu khajik phawba ningsingba ngamludrabasu hawkhiba mapok aduda thawai haksang oikhibana handak mapok asidasu ihul adu koktribani. Tamphayaidu mahaki ningba kairagadra khanna ninghanaba pokhiba wakhal adu nauna amuk mapal sarakle. Asumna asum makhoi ani namit khudingi sanjabung asida unaduna pakhang leisabigi oiba nungsi mari ama semgatkre. Pukningna khoidajabi ama phanglabada thawaisu magi hanagi mangaw thiba lamsat adu mangkhre. Laire paktani. Lairemba sinsu ngambadu laire paki kaisum sangdagi thodorakle. Adubu mahaki matik mayai pumbadi Lainingthouna loina loksinkhre. Maram asina mahak lairemba oiri haibadu khak ngaire taibang mimisam amaga karisu khetnadre. Mahakna ngammi haiduna mahaki taloi oikhiba lairembi nipal adusu mahakpu thadoklamlaga loina chatkre. Matongta phamlaga wakhal khali. Subnagi taibang mi amakhak hatlubagidamak aisi pungmang hek mangledako onthokna chakhreda. Lairembi tamphayaisu aigi oiba phanghawdaba itik iyai pumbasu lokthokpikhiba. Ai taloi nipal adusu aibu thadoklamduna loina chatkraba. Sinsu ngamba ai sinsu ngamdrabako. Lai mithin gaina tunglomdagi yamna tapna mapok ama pokhiba taibang mi adusu tamphayaiga thungnakhigadore. Sinsu ngamba khangpre khanglaga kanaro Mithin gai nang oire. Kari haiba Lairembi tamphayaibu taibang mi aduga ya khanganidana aina lekha tana manglaga nakhoini nungsi panthung yau yabra mapok jamrak su pokchanu nakhoini di aina adumak yetkani. Phatraba apangba Lairemba sinsungambadu mithin gaina higaiwa tawduna tamphayai amadi thawai makhoi anigi punsida yakhai thingai pinanaba insili. Mithin gai mahakti migi afanungai ubada harauna leiba ngamjadaba masi mahausani. Mangonda kari amata kanaba phangdrabasu mahakna insinbada lawgadaba apangba mi thiduna higaiwa kamsilaga migi haraunungai ba thugainaba amaga khatnanaba hotnaba haibasi mahaki di tangai phadraba masilni. Mahaki khuzil thaurangna mai paktuna migi nungai ba thugai ba ngamlabadi magidi mahaki aningba mai pakle khanduna apenba oijaribani. Karigumba matamda adongi punsida lai mithin gai thengnarabadi sinsungambagumna apang phata oige khanbiganu. Mathangi namitani thawaidu hanagi matawgum tamphayagi manakta lai. Somda sinsungambasu thawaibu amuka hatlagi khanduna bimduna lai.
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯦꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯨ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯈꯪꯖꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯨ ꯆꯦꯟꯗꯕ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯟꯁꯨ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯁꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯏꯔꯒ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯊꯦꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯅꯪꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯊꯨꯕꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯈꯪꯊꯧ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯨ ꯉꯛꯄꯣꯏ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯋꯥꯠꯂꯦ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯁꯤꯟꯁꯨ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯑꯃ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯏꯃꯤꯡꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯟꯁꯨ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯍꯦꯟꯈꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯃꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯂꯤ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫